Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi liridaillahi ta'ala wa inayatihi wa bisyafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa talabi syifa wa qabul hajat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah. La mawjuda illallah. Di sini kami sekarang karena ciptaan Allah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. Atas kudrat Allah ini niat berbakti pada Allah. La ilaha illallah. La matluba illallah. Dikerjakan ini amalan karena perintah Allah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. Dikerjakan ini amalan mengharap ridhonya Allah. Bismillahi tawakkalna 'alallah. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Selamat sore semuanya kepada sahabat TikTok yang
Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, panjang usia, penuh berkah Allah, dimudahkan segala urusan-urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan silaturahmi kita di sore hari ini silaturahmi yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sama-sama berzikir, zikir sore hari, bersolawat bersama, dan sebelumnya kita tawasul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassolihin wassahabati wattabi'ina wal ulama'il amilina wal musannifina mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin, khususan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra, wa khususan Kiai Haji Khair Afandi bin Haji Raden Mas Abdullah, wa khususan Raja Haji Ali Fisabilillah, wa khususan Allahumma inna nas'aluka bi karamatihim wa bi mu'jizatihim an tanfa'ana bi ulumihim naf'an mubarakan lana wa lidinika wa linnasi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi karamatihim wa bi mu'jizatihim an taqdiya hawaijana wa hawaija jam'ina khususan hajatina. Kita sama-sama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan barokah wasilah bacaan surah Al-Fatihah, sholawat Nabi, dan dzikir kita di sore hari ini. Semoga Allah senantiasa memberikan kepada kita dan keluarga kita kesehatan lahir batin, sehat jasmani, sehat rohani, panjang usia dalam keberkahan, selalu dalam penjagaan Allah, dijauhkan dari mara bahaya, bala bencana dan musibah, dimudahkan segala urusan-urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, anak keturunan solih dan solihah, menjadi qurrata ayun bagi kita sebagai orang tuanya, menjadi anak-anak yang hebat, anak-anak yang bahagia, anak-anak yang sehat, anak-anak yang bermanfaat, anak-anak yang mulia, anak-anak yang sukses dunia akhiratnya. Dan semoga kita semuanya digolongkan oleh Allah menjadi hamba-hamba husnul khotimah yang mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW dan kelak mendapatkan ridhonya dan surganya Allah Subhanahu wa taala. Nas'alukal ijabah wal barokah wal maghfirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin.
ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ولمن اجتمعنا هنا بسبب خصوصا إلى روحي. Silakan sahabat yang di rumah yang ingin mengirim hadiah suratul Fatihah untuk kedua orang tua kita yang masih ada atau yang sudah meninggal dunia, untuk orang-orang yang berjasa dalam kehidupan kita, untuk kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat dimanapun berada, silakan khususkan, sebutkan namanya khususon ila. Ghafarallahu dunubana wa dunubahum wa tabata imanahum wa taqabbal minhum a'malahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna. Amin. Mari yang di rumah kita sama-sama membaca surah Al-Waqiah. Yang sedang haid bisa diganti dengan zikir yang lain ataupun dengan sholawat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة
ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وذل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مسرفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون إذا مسنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لم يكن فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه هطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وعليكم السلام وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من وحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. Alhamdulillahirabbil alamin. Sudah sama-sama kita bacakan tawasul singkat kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW, juga kepada para sahabat, para tabi'in, orang-orang soleh, mu'alif kitab, orang yang selama ini berjasa dalam kehidupan kita. Itu adalah salah satu tanda rasa syukur kita kepada Allah, karena dalam keterangan disebutkan, belum disebut orang yang pandai bersyukur bila kita tidak tahu berterima kasih. Yang baik dari kita yaitu berterima kasih kepada mereka dengan mendoakan mereka setiap saat. Kenapa? Karena ketika kita mendoakan kebaikan untuk orang lain, maka sejatinya kebaikan itu akan Allah limpahkan terlebih dahulu kepada kita yang berbuatnya. Ada kebaikan, ada keburukan, silahkan kita mau milih yang mana. Apakah kita ingin diberikan kebaikan atau keburukan? Semoga kita menjadi hamba Allah yang senantiasa dibimbing oleh Allah, dimudahkan dalam berbuat kebaikan. Amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih yang sudah bergabung, yang sudah tap-tap layar, yang sudah
follow. Mudah-mudahan silaturahmi kita silaturahmi yang membawa barokah dan silaturahmi yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah vakum sekian lama karena ada acara-acara mengisi semarak tahun baru Islam, insya Allah mulai hari ini akan dilanjut kembali live setiap sore pengajian fikih wanita, insya Allah. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kesehatan oleh Allah dan dimudahkan dalam berbuat kebaikan, dijauhkan dalam berbuat keburukan, dan semoga kita semuanya senantiasa bahagia lahir batinnya, selamat jasmani rohaninya, dijauhkan dari mara bahaya bala bencana, dan lisan kita diberikan oleh Allah kemudahan untuk senantiasa zikrullah, mengingat Allah, karena dzikir adalah salah satu jalan kita memohon ampunan kepada Allah atas dosa dan kesalahan yang sering kita lakukan, yang sudah banyak kita perbuat. Maka dengan dzikir inilah jalur kita memohon ampunan kepada Allah. Dan dzikir ini juga adalah benteng kita dari berbagai macam keburukan. Insya Allah orang yang hidupnya disibukkan dengan mengingat Allah, baik mengingat Allah bilisan, dzikir bilisan, yaitu mengucapkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billah, atau sholawat Nabi, atau dzikir yang lainnya seperti Asmaul Husna, atau dzikir bil jinan, yaitu dzikir hati, senantiasa melatih rasa husnudon kita kepada Allah, husnudon kita kepada sesama, menjauhi sifat takabur, iri, dengki, hasad, dan lain sebagainya. Itu pun termasuk bentuk dzikir. Dan memang itu semuanya butuh latihan. Atau termasuk dzikir bil arkan, dzikir anggota badan kita, sudah Allah fasilitasi kemudahan-kemudahan di akhir zaman ini. Di antaranya media sosial TikTok ini adalah salah satu jalan kita menjemput rahmat dan ridho Allah, asalkan kita bijaksana menggunakannya. Karena kuota yang kita pakai, pulsa yang kita pakai, semuanya akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia ada jenuhnya, kita manusia ada bosannya. Boleh cari hiburan, tapi kalau hiburan kita jangan sampai keluar dari syariat yang Allah tidak ridhoi. Tetap kita berpedoman kepada Al-Quran dan hadis, lalu ijma' dan qiyas, dan insya Allah kita senantiasa mengingatkan dalam kebaikan, mengingatkan dalam kebenaran, mengingatkan dalam kesabaran. Niscaya kita termasuk hamba Allah yang beruntung. Amin ya robbal alamin. Di sore hari ini ada satu pepatah yang menyebutkan bahwasanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah pernah memberikan quote yang tertera dalam kitab Wasiatul Mustofa. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, tidak ada satu kepahitan di dunia ini yang melebihi kepahitan berharap kepada makhluk. Jadi dari kata-kata bijak Sayyidina Ali ini kita belajar bahwa yang bisa membahagiakan kita hanya kita sendiri, dan kita tidak boleh menjadi orang yang berharap ke makhluk, berharap apapun, berharap diberi materi, berharap dipuji, berharap diterima kasihi, berharap dihargai. Itu sesuatu yang akan membuat kita lelah, capek, sakit, dan kalau tidak sesuai dengan ekspektasi kita akan putus asa, kita akan kita akan kecewa. Nah itu jadi mulai saat ini, apalagi kita sekarang udah memasuki tahun baru Islam kan, alhamdulillah 1445 Hijriah. Tahun baru Hijriah ini adalah sarana kita hijrah agar lebih bertauhid lagi kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih yakin bahwa yang memberikan kebahagiaan lahir batin adalah Allah, lebih yakin lagi bahwa yang akan menolong kita dari berbagai macam keruwetan hidup, beban hidup, masalah yang bertubi-tubi, atau apapun itu yang membuat kita
bingung, membikin kita jenuh, membikin kita hampir putus asa, hanya Allah Subhanahu wa taala yang dapat memudahkan segala urusan. Kalau Allah sudah memudahkan, yakin semuanya akan mudah. Dan caranya adalah memantaskan diri untuk senantiasa mendapatkan kemudahan dari Allah. Inna ma'al usri yusra, di antara kemudahan-kemudahannya kita harus renung. Ini ada kemudahan, lalu kita imbangi dengan mencari selalu perhatian Allah, di antaranya dengan banyak-banyak zikrullah. Salat termasuk zikrullah, baca Al-Quran adalah zikrullah, puasa adalah zikrullah, baca sholawat adalah zikrullah, berbuat kebaikan kepada sesama adalah zikrullah, berbakti kepada suami itu zikrullah bil arkan, berbaik mengurus anak-anak dengan lillahi ta'ala, niat karena Allah, meski lelah, capek, pusing, dengan tingkah anak-anak yang luar biasa, itu adalah zikrullah. Karena lelahnya kita dalam beribadah itu dihitung pahala kebaikan dan akan menghapus dosa-dosa kita semuanya. Terima kasih semuanya, mudah-mudahan berkah dan manfaat. Mohon maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.